Firma Ecopal produkuje kotły ekologiczne na biomasę, których podstawowym paliwem są rozdrobnione kawałki drewna. Kotły typu Economic Bio są jedynymi na rynku urządzeniami z takim rodzajem podajnika, wyprodukowanymi na licencji firmy Kowal, przystosowane do ogrzewania domów jedno- lub dwurodzinnych oraz innych obiektów o powierzchni grzewczej nie przekraczającej 500 m2. Prezentowane kotły posiadają certyfikat w zakresie bezpieczeństwa ekologicznego oraz wyróżnienia na międzynarodowych targach odnawialnych źródeł energii. Czym różnią się prezentowane kotły od innych obecnych na rynku kotłów z podajnikami? Jeżeli chodzi o koty z podajnikiem, to są przystosowane do spalania ekogroszku, miału węglowego, ewentualnie peletu lub w niektórych przypadkach zboża. Żadnym innym paliwem nie można w nich palić. W naszych kotłach podajnik jest w stanie podać na palnik każdą biomasę i to nieprzetworzoną. Wystarczy odpowiednia frakcja paliwowa. Na przykład rozdrobnione kawałki mogą mieć 5 x 5 x 5 cm, nawet do 7 cm, jeśli taki kawałek znajdzie się w zbiorniku, nic się nie stanie. Kotły naszej firmy są wyposażone w sterowniki elektroniczne, co sprawia, że są w pełni zautomatyzowane. Nie są to jednak kotły bezobsługowe, jednak obsługa ich jest bardzo prosta. Wystarczy raz na dobę lub rzadziej, wszystko zależy od poboru ciepła, dosypać z rąbków do zbiornika i opróżnić komorę popielnika z popiołu. Są na rynku kotły gazujące drewno. Jakie są podobieństwa i różnice między kotłami firmy Ecopal? Różnice są znaczne. Jedynym, co łączy te dwa kotły, to drewno, które można spalić w obydwu. Jednak drewno, które spala się w tych kotłach, to drewno przygotowane tak jak do kominka, czyli szczapy lub kloce odpowiedniej długości. Najlepiej twarde, nie można palić biomasą typu pellet, brykiet lub zboża. W prezentowanych kotłach firmy Ecopal jest taka możliwość. A drewno, które spalamy, może być odpadowe o odpowiednim rozdrobnieniu. Nie ma też dużego znaczenia pochodzenia opału. Może to być drewno iglaste, liściaste, z drzew owocowych czy wierzby energetycznej. Następna różnica to samo gazowanie drewna. W kotłach gazujących cała porcja włożonego opału gazuje się powoli, bez przerwy, równocześnie. Ponieważ do tego procesu potrzebna jest temperatura, a nie tlen, więc nawet jeśli kocioł jest szczelnie zamknięty, to procesu gazowania nie da się zatrzymać. Nową porcję paliwa można włożyć dopiero po całkowitym wypaleniu się poprzedniej. W naszych kotłach opał można dosypywać do zbiornika w każdej chwili, natomiast gazuje się tylko ta porcja drewna, która została podana do palnika w miejsce o wysokiej temperaturze. Z tego powodu kotły firmy Ecopal są bardzo ekonomiczne i mało pracochłonne. Obecnie produkujemy 3 wielkości kotłów: 25 kW, 38 i 50 kW. Zbiornik podajnika jest proporcjonalny do wielkości kotła i mieści odpowiednio od 3,5 do 5 worków z rębków, co wystarczy minimum na 24 godziny grzewcze w sezonie zimowym. Wszystkie kotły z podajnikiem muszą być wyposażone w urządzenie uniemożliwiające cofanie się ognia do zbiornika z paliwem. W naszych kotłach jest kilka takich zabezpieczeń. Po pierwsze, kanał podający paliwo na palnik jest dwupoziomowy, zabezpieczony klapą, co sprawia, że opał spada z podajnika przed tłok, który w momencie podawania rozsuwa paliwo między górnym podajnikiem a dolną przestrzenią przed tłokiem. Jeżeli mimo tego ogień przedostałby się do tunelu podajnika, to w momencie podwyższenia temperatury podajnika sterownik włącza podajnik i przepycha ogień do palnika aż do momentu wyłączenia podajnika przez klapę, czyli wyłącznik krańcowy. Ostateczną zaporą ogniową jest tzw. strażak, który gasi ogień w tunelu podajnika za pomocą wody. Urządzenie to działa niezależnie od prądu elektrycznego, czyli także w czasie przerwy w dostawie lub awarii prądu.
Rozpalanie w kotle Economic Bio jest bardzo proste i szybkie. Wystarczy na sterowniku załączyć praca ręczna podajnika, by podać paliwo do palnika do chwili pojawienia się go do połowy otworu widzianego w palniku. Następnie podpalić zwinięty kawałek papieru na tym paliwie i włączyć wentylator. Kiedy się dobrze rozpali, załączyć praca w automacie. Aby zakończyć pracę kotła, wystarczy wyłączyć sterownik. Kocioł ogrzewający tę suszarnię ma 50 kW mocy i to wystarczy na odpowiednią pracę tych suszarni. Na tym obiekcie jest zamontowany kocioł o mocy 50 kW. Jaki kocioł używał Pan poprzednio? Obecnie jest to kocioł na paliwo biomasy o mocy 24 kW. Wcześniej był używany kocioł na paliwo stałe typu węgiel, muł, flot o mocy około 30 kW. Poprzednio zwykły, tradycyjny na każdy rodzaj paliwa. Poprzednio używałem kocioł węglowy 130 kW. Tam można w tym było palić węglem albo flotem białym węglowym. Ogrzewałem tym kotłem kurnik o powierzchni 860 m2. Dlaczego wybrał Pan taki kocioł, a nie na przykład na ekogroszek lub inny? Prosta sprawa, ekonomia. Według opinii, według mojej wiedzy po prostu wychodzi paliwo w sezonie grzewczym taniej niż z paliwami, porównując oczywiście z paliwami na ekogroszek, to bez porównania, ale nawet z paliwami typu flot czy biały. No tu zdecydowały sprawy ekonomiczne, bo przy założeniu podłączeniu tego pieca na zrąbki o mocy 50 kW oszczędność była na wychowie jednego rzutu brojlerów, którego cykl trwa około 6,5-7 tygodni. Była to kwota około 2000 zł. Dla mnie to było bardzo dużo i to mi się wydaje było podstawą tego, że na ten piec zdecydowałem. Po drugie prosta obsługa, no i jedna z rzeczy też takich ważnych to stała temperatura na kurniku, małe spadki temperatury wody na kotle i temperatury na kurniku. To przede wszystkim te trzy czynniki decydowały, że zamontowałem ten piec u siebie na stałe. Ekologiczne paliwo, bardzo łatwe w obsłudze, czysto w piwnicy, czysty opał. Ile opału zużył Pan w tym sezonie? Około 500 worków w tym sezonie grzewczym. Począwszy gdzieś tam od początku października sezon grzewczy do dnia dzisiejszego 500 worków możemy powiedzieć, że jest skalony. W całym sezonie grzewczym 420 worków. Co Pana zaskoczyło pozytywnego przy eksploatacji tego kotła, a co by Pan zmienił? Przed zakupem, przed wymianą kotła dosyć szeroko się rozglądałem za modelem, za typem paliwa itd. Moja wiedza była dosyć szeroka w tym temacie i wszystkie pozytywne cechy w tym kotle się po prostu potwierdziły. Łatwość obsługi tego kotła, w każdym momencie można dosypać opału, w zależności od potrzeb, a zmieniać raczej nic. Czy poleciłby Pan taki kocioł dla innych hodowców? Jak najbardziej, oczywiście. Tylko jest jeden kłopot, że te piece są tylko 50 kW, także na większe obiekty około 1000 m2 powierzchni by musiało być te 100 kW, to by musiało być te minimum. Im większy piec, tym po prostu lepiej. Ale 100 kW wystarczy w zupełności na ogrzanie kurnika o powierzchni 860 m2. Czy poleciłby Pan sąsiadom czy krewnym zakup takiego kotła? Jak najbardziej. Dobry kocioł, nawet brat buduje nowy dom, już jest zamówiony, kwestia zamontowania. Oczywiście na naszym, tym bardziej tutaj Śląsku, tego typu opał, tego typu paliwo jest bardzo rzadko spotykane. Jest to coś nowego, więc oczywiście zainteresowanie wśród sąsiadów i znajomych jest dosyć duże. I każdemu jak najbardziej polecam. Argumentując oczywiście kosztami eksploatacji przede wszystkim, jest to coś nowego, ale na pewno jest to dobre.